Banal a Espiritu. Amen. Ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Pamigunam karing limang misterios ning ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu, Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Patriarka San Jose, panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, panalangin mo kami. Patriarka San Jose, panalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mo kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu sana king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na tang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Patriarka San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pangauli na banua ning Birhen Maria kaladua ampon katawan. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona ning Birhen Maria anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indu ning pakalulu, bie ampong yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ika ing ausan mi, ikaming pepalakuan a anak nang Eva, ika ing pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king kakarinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na, kamatayan at pangasubling mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Atuldan ming kalamnan da, lain ming akamtan ing pangaku ra. King uli na mu ring Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Jonel Lampa, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Mia Villa Pineda, a manuknangan, Madapdap Resettlement, Mabalacat, Pampanga, makatakdang kasal king January 19, 2024, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastol, lalung-lalu na ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Mr. and Mrs. Rodolfo D. Macali, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Webb, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Miss Corazon Nicdao, Gloria Matic, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alpeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, K&K Mart, Mountaintop Coffee Bean, Mark Anthony Medina, Jaime and Muriel Salalila, kambe ra reng karelang pamilya. Para mu naman king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Angelita and Jaime Gopez, kambe ra reng karelang pamilya. Para king birthday nang Sianai Amira Erian Lugtu at king 7th birthday nang Amira Hamira Baluyot. Para king safe travel nang Jaime and Muriel Salalila, king quick recovery nang Mirna Lagman de Dios. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na ing death anniversary nang Gail Harper, Pe David Solis, Romulo Pernicol, i Danilo Quizon king kayang 24th year at Jeremias Liangco king kayang 19th year. Makanyan mu naman ing kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Junior, Leonor, Nolly Senior, Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Francisco, Alvin, Loreta, Dalisay, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Alan, Tatang Mau, Edley, Delfina, Hilario, Maxima, Francisco Senior, Aguinaldo, Jose, Severo Senior, Austriana, Adriano, Pedro, Crescenciana, Ronnie, Martin, Restituto, Virginia, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, atyu tana pu king kadua nang Domingo ning Adviento kaniting kapagmasusyan na niting banal a Eukaristia. Kambe ring kekatang panalangin, kayadwanan at kapagnasan, idaun taya iting misa. King Ebanghelyo, ausan na katamu ning Ginu, kalupa nung pamanaus na kang San Juan, isadya me ing dalanan na ning Ginu, gawa kang dalan, ban ing Ginu malagwa yang miras. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku ing kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Itamu ngan pu. Pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi la ginamit matampa ing kekang lelangan. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, lalapit ne ing aldo potang ing ligaya ning kekang Anak, paningningan ne ing kabengian dulap keya. E na ke sa bubulagan ning dalumdum manakit king kabiasnan a mangatmu king kaisipan ding makatuklas keya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Nganang sasabi ning kekatang Dios, pamatulan yu la ring taung kakung pinili, pamatulan yu la. Pasiknangan yu la lub ding memalen ning Jerusalem. Sabian yu karela king miwakasan na ing kasakitan a delanan da, at mipatawaran na ing kasalanan da. Sapat na ing parusang binie ku karela. Ing metung a siwala kukulisak na. Isadia ye para king Ginu ing metung a dalan king kakewan. King disyertu gawa kayung dalan a matulid para king kekatang Dios. Ing balang lambak, tambakan ya. Ing balang bunduk at bunduk-bundukan, patagan la. Ding gurul-gurul, panten la. Kanita ing ligaya ning Ginu mibulalag ya, at ding sabla iti akit da. Ing Ginu mismu ya ing kaniti magsalita. Mukyat ka king matas a bunduk, o masayang tubud king Sion. Isalita mu ing mayap a balita. Isikan mu ing pamaniaus mu, masayang tubud king Jerusalem. Magsalita kang masikan, e ka tatakut. Sabian mu karing balen ning Juda, king ing karelang Dios daratang ya. Ing Ginung Dios daratang ya kambe ning upaya. Pasukwan na la keya ring sablang lelangan. Daralan na la ring taung keyang kinabus. Anti ing pastul ingatan ne ing keyang kawan. Ding malating tupa keya lang tipunan karing takde na, karin na la kumunan. Ding gaindu ra keya lang tairan king mipnung kaingatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Ing sasabian ning Ginung Dios kakung pakiramdaman, uling ipangaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. Tutu yang makasadyang magligtas karetang makitakut keya, at kanita king kekatang labuad, manatili ing keyang lingap. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan, mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul ibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat king banuang matas. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at king asikan tamu dakal ing kekatang pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalanan. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pedro. Pakamalan kung kakaluguran, e yu kakalingwan ini. Para king Ginu, ing metung a aldo mengari yang libung banua, at ing libung banua mengari yang metung a aldo. E na piliban-liban ning Ginu ing pamanupad na king keyang pengaku, antimo ing isipan da ring aliwa. Dirinan na la mung panaun ding sabla balang sumisi at magbalik a lub keya. Uling e na buri ing mipahamak ya ing ninuman kekayu. Dapot ing aldo ning Ginu, datang ya antimong metung a mapanako. King aldo ita ing banua mamaksig ya at matda. Ding batuin at planeta malaso la king api, at ing sablang atyu king yatu masilab. Anti ning makanyan, mirinan kawakasan ing sabla. Nanung uring pangatau ing sukat mayakit kekayu? Sukat kong mibiebie mitmung kabanalan at king ganap a kasuyuan king Dios. Kabang panenayan ye at pamaglawanan ing panyatang ning keyang aldo, daptan yu ing sablang agyu yu. Ita ing aldo a milablab ya ing mabilug a banua, at malaso ya, at ding batuin at planeta mangalaso la king pali. Dapot ing tune tang panenayan ya itang pengaku ning Dios. Ing bayung banua at bayung labuad, a nung nu miral ing ganap a katuliran ning Dios. Inya pakamalan kung kakaluguran, kabang manenaya kayu para king aldo ita, daptan yu ing sablang agyu yu, ba kong maging payapa, pamibie-bie, malinis at alang kapintasan arapan ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu, ngeni misindian ya ing kadua nang kandila ning Adbiento. Dinatang ya i Kristo ban ikabus na katamu, pengaku na naman ing mibalik yang pasibayu. Manalangin tamu, ban pane tamung makasadyang salubung keya. Ing pakibat ta pu, datang na ka, Ginung Jesus. Datang ka, Ginung Jesus. Ing pamagmasusi tamu king Adviento, ibuklat na la sana ring pusu tamu king lugud ning Dios. Manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing sala nang Kristo manyaliksik sana king dalumdum ning kasalanan, manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing korona ning Adviento, paganakan na sanang parati kekatamu ing sukat tayang pagsadian ing panyatang nang Kristo. Manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing pamagmasusi tamu king panaun ning Pasku, katmuan na la sanang kapanayan at tula ring pusu tamu, kabang pagkapilitan tayang tutukyan ing alimbawa nang Jesus. Manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Bendisyunan taya ngeni ing kaduang kandila ning Adviento. Manalangin tamu. O Ibpa, ngening maglakbe kami king dalan ning Adviento, sisindian mi yang pasibayu ing kandila ning kapanayan, at sasalangyan mi ya ing kaduang kandila ning Adviento, ing kandilang waga ning kapayapan. Pagkalam me kekami ing kapayapan mu. Kapayapan karing pusu mi, kapayapan karing pibale-bale mi, kapayapan karing komunidad mi, mangga man king alang angga. Amen. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Iti ya ing mayap a balita tungkul kang Jesucristo, ing Anak ning Dios. Migmula ya iting balita kanitang matupad ing ula ning Isaias a propeta. Oyan ing kanakung tubud a parala kung makauna keka, isadya na ing kekang dalanan. Sasabian na naman ning metung a kukulisak king disyerto, isadya ye ing dalanan ning Ginu, itulid ye ing dalan a keyang tuntunan. Dinatang ya at pepakit i Juan king ilang, manaral king binyag ning kapanisyan para king kapatawaran ding kasalanan. Ding sablang tau king kabilugan a Judea ampon king Jerusalem minta la king disyerto ban makiramdam kang Juan. Pisyag da la ring karelang kasalanan at bininyag na lang Juan king ilug ning Jordan. Megawa ya king buak kamelyu ing imala nang Juan, kapirasu yang balat animal ing pekasinturun na, durun ampon pulut panilan ing pamangan na. Nganang menaral Juan, ing daratang katuki ku, lalu yang mayupaya kesa kanaku. Kalagman karing tali nang sandalyas e ku karapat-dapat. Aku, bibinyagan da kayu king danum. Dapot ya, binyagan na kayu king Banal a Espiritu. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mapna mu pu ngeni, yari ne ing dalan tamu keni king Del Carmen, medyu mabilis neng pupunta San Fernando. Pero wari pu pilan yaring bulan, misara ing dalan a yan, nukarin ta dadalan potang mag-SM tamu? Nukarin? Nukarin kanu? Na? Yan, San Rafael, kaybat keta ta king Beverly, e wari pu. Ing buri ku mung pawaga, familiar tamu ngan pu king dalan ning San Rafael, ne? Na potang dumalan ka karin, kailangan meng i-cross ing NLEX. Ne, makanyan? Nanu ya pu itang tete karin? Kulang na mu, e mipagyu ing paring mataba, ne pu? Uling one way ya mu. Nyan dat dumalan ku pu karin, lakwas na sung mamalagwa ku magmisa ku San Rafael, o kaya from San Rafael, managal kung misa keti o san kareng aliwang chapels, metung mu pu ing panalangin ku. Sana akung go. E wari, liwasan la pu reta, ne? Go ya ini, kaybat stop la retang metung. Ngeni pu, ating anak karin, ne? Atin pung anak karin a mag-traffic. Pota pung ka, stop na ka, paunan do retang keta. O kaya naman, i-go ra kang tambing, makasadya la pung tambing deng barya ku. Gustu pung go, ngana kanaku. Ay, Diyos ko, reta pung bayung tsa 20. Ila pung ibie ku kaya, ay, pepalabasan na ku, me-go ku, ngaku. Ngeni, gustung stop, ngana kanaku. Makasadya ing pesos. Yan ang ibie ku kaya, o sukat na kung i-stop, ne pu. Kaku kareng San Rafael na pun, my very first mass anticipated, anyang datang ku karin, mali-late ku kasi. Kulang na mu, ngaku, agyang atin daratang, idiretsu ku ne sana, ngaku. Pero palage yu nang malyari kekami? E ke lakwas mipaglambat, ne pu. Mekad, kailangan ke pang iatras ing kanaku. O kaya, yang kailangan pang matras, mipagkaluat kayu. Ngeni nung parehu kong masya sa buntuk, mekad, misabalan kayu, ne? Lakwas kang maglambat, mikayaberya ka pa, mayantala ka. Bakit? Panayan me pa ing pulis. Karas ning pulis, gawa ya pang police report. Mag-report ko pa ketang opisina ra, ay Diyos ko, e di lalu kang meyantala. Para milis ka, nanung gawan mu? Ing kekatamu pung gagawan karin king San Rafael, nanu ita? Mamie kang dalan. O ita ing pekaimportante. Nung ikit mu makalub ne, maglele ka. Bang kanita, milabas ya pa. Nung ika naman ing makauna, e wari papanatindi mu karin. Sumipauna ka, agyang atsu ne, maglele ya, bang anta ika pa mu ing milabas. Mamye dalan, bang kanita e magulu, bang kanita e mikaaberya, bang kanita e kayu mayantala. Kaluguran kung kapatad, usung-usu ya pu ngeni ini. Keng news, akakit tamu atin lang ausan a Christmas rush ngara. Nanu pung epektu ning Christmas rush? O, tela ta. Traffic, ne pu. Ing traffic. Bakit atin traffic? E gana-gana, bisang agad-agad milub kareng mall. E mu pu Manila yan, agyang keti kekatamu Pampanga, ne? Bisa la ngan milub agad keta king mall. Nya pin siksikan, e la pu mipagbigay, alang dalan, nya lakwas maglambat. Potang kaybat da keng mall, alub da namu, milwal na la, miyuli na la. Nya neng kai, ala pung dalan, e la bisang mamye dalan, mikakagitgitan pa keng dalan at kakaskup ya ing dalan. Pero nung mamye kang dalan, mekad mas maging malagwang bagya. O yan ing pupuntu na kekatamu ning Ebanghelyo. I San Juan, memye yang dalan. Nanu ing dalan a binye na? Ing dalanan na ning Apung Ginu. King propeta Isaias, kukulisak na na kanita pa ngana, o yan ing kanakung tubud a parala kung makauna keka, isadya na ing kekang dalanan. Isadya ye ing dalanan ning Ginu, itulid ye ing dalan a keyang tuntunan. Mamye kang dalan, bang kanita malagwa yang miras, at ika man malagwa kang miras keng Apung Ginu. O yan pu ing panagkat na kekatamu. Makananu tang mamye dalan? Pepagalmusalan da kung dilis, Ginu ku, binakle yata keni. Haguli, diyan ang inuman. O, yang katakawan, ne pu. Nukarin ta na kasi. Makananung mamye dalan. Makananu tang mamye dalan. Napun pu, papunta ku San Rafael, magmisa ku. Mamalagwa na ku naman, uling medyu oras na, 4:30 na ita. Pero kabang pung papunta ke karin, atin keng dimdam, na ing dimdam mi. Wew, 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 ngana. Bakung migising. Nanu ya pu ita? Ating ambulansya keng gulut mi. Nya ngan nung gawan mu, sung ating ambulansya. Maglele ka, nya keng driver. Sige, maglele ka pa mu, emergency ya yan, ngaku. Pekalele ne rugu i Vanessa, tsaka ne pu simpa ketang rampa. Bang kanita, maragul ya naman pu kasi ining ambulansya, milabas ya pin naman rugu ining ambulansya. Potang mamye kang dalan, kailangan biasa kang maglele. E ne man pu masakit intindian yan, lakwas na kekayung pengari, alang patugut kong maglele, bang kanita rugu, miatsu ya ing kekong anak, bayang milabas ing kekong anak, ilabas yu ngan pa reng anak bayu ikayu makalele. E wari pu, makanyan ing karanasan tamu neng Pasko, potang tinanggap na rugu, agyang dimut la reng kekang 13th month ampong bonus. Kaya ali buri ku SM. Hi! Kaya arti mu naman, ngamu. Pero e miar natis, malausi ka nang e sali para keka, ba mia mung apanusigan ketang buri na, ne pu. E ka miglele kanyan. Miglele ka, bayang mikadalan ing kekang anak. Neng kai pu, potang gagampanan mu ing papel mu karela, bibie mu na ngan karela. Kaybat meyari ne rugu, meyari neng college. Potang kai kasabi-sabi na keka, "Ma, bisa ku pang magdoktor," ngana. "O bisa ku pang mag-abogado." Aro, Ginu ku, detang buri mung saluan, detang pangarapan mu, milele no naman den ing para keka, bang kanita midinan dalan itang pangarap na ning anak mu. Kapatad, o yan pu ing mumuna, mabiasa kang maglele. Bang kanita, ding aliwa, milabas lang mabilis. E mu apansinan, ika na nakang kalapit a kalapit kaya. O ita ing mumuna, nanu ing kadua? Ing kaduang Domingo na ning Adviento. Nanu ya pu kasing kaduang kandila, sisimbulu yang Ginu ku. Ti simbulu yang kapayapan o peace, ne pu. E wari Saint Francis, atin yang panalangin anti kanine, "Make me a channel of your peace." Pero mas masanting ya pu keng Kapampangan, "Ginu, gawan mu kung dalan ning kekang kapayapan." Aku mismu ing dalan para king kapayapan, ne pu. Makananu yang manatili ing kapayapan? Neng kai pu, kailangan lalawen me ing sarili mu. Makananu kang magsalita, makananu kang makiarap kareng aliwa. Nya ngaku pin pu, ngening Pasku, bawal la reng marites, ne pu. Bakit? Kailangan ing sabian mu mu itang tutu. Kailangan ing sabian mu mu itang ustu. Dapat accurate, ne pu. Nya nung makanyan kang magsalita, nung ala kang dapat sabian, shh! E na ka sasabi, ne pu. Bakang manahimik ngening Pasku at makapigunam. Ngana pin, less talk, less mistake. No talk, no mistakes at all, ne pu. Nya e na ka makaing mamarites pa ngeni. Pero nung kailangan mung magsalita, ita mung tutu, ita mung ustu, accurate, walang labis, walang kulang, ngana. Bakang e maging dalan na ning pamisagsagan, pamipate, kaguluan, nune maging dalan na ka ning kapayapan. E wari pu, nung atatandanan yu, anyang kasiri-sirian na ning COVID, ne pu. Mikalat pu yan, mabilug a archdiocese. Mete ya rugu i Father Herwin Bulaon. Marites, marites, marites. Bandang tauling balita, mete ya i Father Bulaon. Ala ne i Father Herwin, ne pu. Mete ya i Father Bulaon. Marites, marites, marites. Bandang tauling balita, mete ya ing Pari Bulaon. Yaku ita e. Lawen yu pu, potang sosobra, ampong kukulang, ampo pang neng kai, sosobra keng istorya, ngana pin, maliwa ya ing kuwentu. Ing mete rugu i Father Herwin Bulaon, bandang tauli, mete ne ing Pari Bulaon. E la pu megulu ring kamag-anak ku Amerika. Nanu sabian da? E wari, apu, i Among yang atyu king Bulaon, ngara, ninanu ya rugu, kumusta ya, aro Ginu ku. Menaliwa na pu ing istorya, uli na ning marites, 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 ne pu. Nya ngening Pasku, bawal ing marites. Itamu ngan dalan na katamu ning kapayapan. Ban manatili ya ing kapayapan king balang metung kekatamu, karing familia tamu. O ita ing kadua. At nanu ing katlu? Kalupa na ning sasabian na Juan Bautista kening kekatamung ebanghelyu, pamanisi king kasalanan. Ing Juan, pisyag ne ing binyag ning kapanisian, dapot ing Ginu ing binyag na ning Espiritu. Nanu ing kapanisian? Ing linisan mu ing egana-ganang sumbagal, deng kalat-kalat king bie mu, ilako mu ngan yan. E wari pu, pota sinabi nang, "This is a busy road," ngana, nanu buri sabian? Matraffic ken, e ka ken. Lako mu ing kalat-kalat, lako mu ing sumbagal. Subukan yu pu, potang gatpanapun, mag-drive ka keni. Yang rakal ya mu, ay, Ginu ku, e ka maibug milput. Bakit? Dakal nang magtinda, pakabalandra no pu reng motor, pakabalandra no reng tricycle, nung atin pang saken a sasali, neng kai, mag-hazard ya, makapark ya atyu keng libutad, milabas ka. Milabas ka. Ali ka, ne pu. Uli na pin nita, uling dakal a sabat, dakal a sala-salabat, dakal a kaguluan keng dalan. O yan ing ilako tamu kanu keng sarili tamu. Linisan taya. Bang kanita nung malinis ing dalan, ay sagli mialsut ka, sagli midalan ka. O yan ing panagkat ning Ginu kekatamu, dinan tayang dalan king panyatang na. Maglele tamu deng aliwa, ilang palabas nang tapa mu. At ing dalan a yan, dalan ne ning kapayapan. Manatili king katahimikan, ban makapigunam. Nung magsalita ka man, ita mung tutu, ustu, at accurate, ne pu. At katataulian, lako ing kalat, ing sala-salabat, deng gulu king dalan, bang kanita mabilis kang miras. Atin ku pu ikumpisal kekayu. Mag-drive ya pu ing paring mataba. Aminadu na ku man pu, mabilis kung bagyang mag-drive, ne pu. Adya pin, E mu ku i-overtake. Lakwas na, e mu ku sisingitan, e ku buring-buri ing sisingitan, ne pu. Lalu na potang maka-traffic kayu, potang kaymu ya lumabas ya keng shoulder, kaymu tayu keng arap mu, i-cut da ka, ay, ba! Talagang pakadikit-dikit ku ketang kanakung kayarapan. Sumawa kang manyawad dalan, e ra ka dinan, talagang nung bisa ka, ketang arap karin ka sumingit, o kaya keng gulut ku karin ka sumingit, but e keng arap ku, e ku bisa, ne pu. Pero, atin naman exemption ken. Nanu ing exemption? Only in the Philippines. Keni mu pu Pilipinas magagawa yan. Potang alimbawa, ing sisingit kanaku, biklat ne ing awang na, tsaka ne pepalwal ing gamat na, pinepe ya. E wari kekatamu mu yan, ne? Nung ala ka signal light, pepe kang makanyan. Ay, ita pu, pagbigyan ku ne. Mekad, sabi tamu pin, makisabi yang mayap, ne pu? Makisabi yang mayap, atin yang personal touch a ginamit ne ing gamat na. Palage ku pu, o yan ing gagawa nang San Juan kekatamu ngeni. Papara nya naman, gagamitan ne ing gamat na with personal touch telling us, dinan yeng dalan ing Ginu. Dalan a malinis, dalan a payapa, at dalan magparaya para karing aliwa. Kanita maging tune, atyu ne king kagulutan ing Ginu, datang ne, mabilis yang miras. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Misan metung ta sana king panalangin kambe ring sablang misasadya king dalan ning Ginu at ngatangan pung sumabi keya, saupan mu keng misadya king kekang dalan. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang magsadya para king binyag, at kayabe ding sablang pamilyang magsadya para king pangabinyag ding karelang bayung bait a anak. Manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang pengaring mituturu karing karelang anak karing dalan ning katuliran, at kayabe ring sablang katekista a miyayatad king amanu ning Ginu karing aliwa. Manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang misyuneru a miyayatad king kasalpantayanan karing makarayu at kayabe ring sablang manaral king ebanghelyu at kukulayit karing disyertu ning yatu. Manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang daralan kasakitan at sasyo king karelang lungkut, at kayabe ning sablang mebating na kapanaligan, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang komunidad Kristiana a magkapilit mibiebie king dalan ning Ginu, at kayabe ring sablang manaya king ganap nang panyatang ning kekatang Ginu, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, At yu lino sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, maging malapit ka kekami at payabut mung akit mi la ring tanda ning kekang pangayatsu, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, nung ala ka, ala keng sikanan. Kabang antabayanan mu kami king kekang pakalulu, tanggapan mu reting ain mi't panalangin. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. King kekang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat kamatayan, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikong ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Itangan pu. I Kristo dintang ya at datang ya pa king Birhen Maria, mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalanging tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, pagkaluban mu keng pamangan a ibat banua, ituru mu keng mibie-bie agpang king kekang kabiasnan at lugud karing bage karin banua, kapamilatan ning pamakirake mi kaniting misteryo. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saglit. Ala pu second collection. Mas maragul ya pu ing anyawaran ku. Ay, atin palang, muna ne pu ing kapanausan. Bayu pu ing kapanyausan, nga mung atin pung makuyad a kapabaluan. Paganaka pu, ken pung daratang a Biyernes, December 15, magumpisa na pu ing simbang bengi at balang alas 8 ning bengi ya pu ing misa. At ing simbang ganing aldo, bala ya pung alas 4 ning abak. Atin mu naman pung tarpaulin keng arap ning pisamban para karing aliwang detalye da ding kekatamung misa. Ita mu pu at dakal a salamat. Yaku na pu. Tingung kutang, sarakal ko pu inay anak? Na? Sarakal ko inay anak? Magreklamu kayu? Ay, ali la. Nung e ko magreklamu, magdagdag ku pa pung metung a inay anak kekayu, ne pu, ing paring mataba. Siklaud ku pu kekayu. Bakit pu? Kasi pu, panyaus ke pung pasibayu, ining pitu tanang banuang gagawan, yapin pu ing Secret Santa. Kanita pu, migmula tamu kanu 50 families la mu reng beneficiaries tamu. Pero lugud ning Apung Ginu, dakal la pu reng very generous keting parokya, miras no pu ketang last year, nung e ku magkamali, kulang-kulang na lang 200 deng beneficiaries tamu. For this year, we are expecting sana, targeting 220 families, ne pu. Ini kareta yang wa balu kung mangailangan tangan, pero atin pang mas bigit mangailangan kekatamu. Kareta ya pung alang pirming obra reng karelang matua, ampo rugu reng anak da, medyu dakal da, nya pin pu mangailangan lang kasaupan para makapagmasusi mu namang disente keng karelang Noche Buena, ne pu. Nya pin, agkatan da kayu pu na sana maging tegawan karening familia, aku na pu mismu ing sisiklaud para karela, bang kanita, atin la pung pisulu-suluan king aldo na ning karelang Noche Buena. Ing pung package tamu for this year, spaghetti package, atin ya pung fruit salad package, atin ya pu atang ham, ampo pa pung 5 kilos of rice. Managyu ya ing libo? Ali ya. Ali ya pu. Pero atin tamu pung metung a benefactor a segutan na ne ing abias. Sana pu datang ne, ampong sana pu miras ya bayu pu itang kekatang pamamie. So, less ne pu ing abias. Ngeni, itamu pu keng parokya, nung apansinan yu, sung mag-street masses. Daratang ku pu kareng kekayung barangay, ampo kareng dalan, magmisa ku. Deta pung ngalilikum karin, e la pu keng paring mataba, ne pu, ali la. Ken la pung pondo ning pastul. Ing pondo ning pastul is the fund for the service arm na ning parokya. Nya pu sung ating medical mission, kalupa pu napun, karin la pu meyakua reng gagastusan. 70 patients la pu deng meg-benefit. Pasalamat tamu pu kang Doktor De Guzman at kareng kayabe na, and the whole, nung e ku magkamali, nursing department of the University of the Assumption. Dakal pung dakal a salamat. Palakpakan tala pa mu pu. So, ren pu reng gagamitan tamu ring pondo na ning pastul a mayayakua karen pung street masses tamu. At kaybat, deng scholarship, karin la rin pu makakua, ampo pa reng miyaliwa tamu pung susopan keng medical assistance. Going back, keni pung kekatang Secret Santa, e ya pu sapat ing 1,000 for the whole Noche Buena package. Anya, nanu man pung kumulang karin, magdagdag ya pa ing pondo na ning pastul para kareta. E na ko pu buring lingasngasan at itas ya pa. 1,000 ya pa rin. Sabi ku pin kekayu, nung atin kayung kaluguran, barkada kayu, magtsatsa dinalan kayu, makapakan kong metung a familia keng Noche Buena. Kanyaman pu atang mag-Noche Buena ne, kabang mamangan kang spaghetti, ampo pang barbecue, ne? At mimilyup kang mapaling bulalo, ne? Pero balu mu, kayabe mu, atin mu namang familiang mamangan, uling asopan mu la. Mas manyaman ya pung lungub ing Noche Buena, uling balu mu, atin ka namang akayabe at akasalu, e mu man kayabe physically, pero uli na nitang saup pigkalub mu, makapag-Noche Buena la naman ding aliwang familia king kapamilatan mu. Nya pin pu, right now, karen pung 220 beneficiaries, den pung linub na king Secret Santa, tandararandandan, 29,000. Ne pu. Anya, mag-appeal ku pu kekayu, pati kekayu. Hello. Den pung atsu keng abroad, ne pu. Baka naman, baka naman. Pwede pu keng GCash. At tapin, kaybat na pu nini nung bisa na kayung mag-donate, atsu ya pu i Sister Beth Mangune, ing service head tamu keni king parokya, ban tanggapan pu reng kekatamung donations. Nung e man pu ngeni, ken pung office, bang kanita pu resibuan da la reng kekayung donations. Palikwanan yu pu atin lang resibu deng kekayung donations, bang anta all accounted for la ngan deng gana-ganang linub for Secret Santa. O, melungkut ko yata. Okay kayu mu pu? Kang tutu. Atin kong bayung inayanak ne. Siniklod na ku ne. O, sige, balu ta ne kanyan. Talakad tamu pu. Dakal pung dakal a salamat kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Enjoy the rest of the weekend.